Habang ni takuk tei bukuk syong sal kisah sekang norong nugui mangkana Agotala nok barat tongoi nei khoroksa buri bujak mani o buri tangi bujak angke khabang takuk tei bukuk syong bo tongmung sira tonghuni nei chhatro songo club ni borok waino bujak kha phiaba o buri ke kok silchaka bo abai ke tongmung sira tongya bini nogo bini buai bini scooty nor na phaimani si o jorawo buri khoroktam tei bini buai tei khoroksa kubun dofani wancha muirna phai hnei nei bini nogo phai kok salai tongma jorawo no borokno haike tongmung sira tonghuni nei ukha chhatro songo ni club ni borok phiaba o kok busuk kubai saimaya phiaba o bukuk saikana rakha nogo thangna bagai tulnanani nei thangai ne kipil purok kheno bini nogo kuthumjak borok nukha tei aboni agolo bono bohaino romai supraka o jorao police rok tongo haino haipano police rok borno khagya karani tei bubukha ajorao kisase kok banglaikha tei da seng anglaikha nei bo kok saka khabang taku tei bukuk song oro kok satai kalayo o kok ko busuk kubai saimanya phiaba dol tabuk agotolo bara tonglai nei abake tongmung sita tonglai mani bu nukjagui tongo phiaba o bukuk ke kok silchaka abake kono tongmung sita tongya hnei nai tei kaisa kok oro satai kalayo jodi si kubun dofani chala o wansa muirna si phayo hingga ke tangi oro tongui tongkha bo muiri kheno thangi mano phiaba tangi khoroksa wansa mui phalnai bo tangi oro muiri tongkhainai abake romui tongui bujak phainai obon kok sumung phayo phiaba o bukhuni noro kok khnai nai di bo tamo sai khnarka tei police ni kok khnai nai di police tamo sai khnarka Saya kira apa rumah? Mukda kira? Mukda kira apa? Di sor. Pick up dah. দুপুর অনুমান একটার দিকে ইআরএসএস পার্টি আমাদের যে ইআরএসএস মোবাইল এগুলো 24 ঘন্টা থাকে দুজন একজন ছেলে এবং 5 জন মেয়েকে ডিটেইন করে নিয়ে আসে ফ্যাক্টটা এরকম ছিল মেয়েগুলি ছাত্র সংঘ ক্লাবের কাছে বিজয় কুমার চৌমনি এখানে একটা বাড়িতে ভাড়া থাকতো প্রায় সময় বিভিন্ন ছেলে ওই বাড়িতে আসা যাওয়া করতো এই সন্দেহে বাড়ির মালিক আমাদের যে 122 যে নাম্বার আছে ওই নাম্বারে কল করে জানিয়েছিল পরবর্তী সময় ইআরএসএস পার্টি তাদেরকে থানায় নিয়ে আসে এবং 5 জন মহিলাকে ওমেন পিএসে দিয়ে দিই এখন আমাদের ইনভেস্টিগেশন চলছে তার মধ্যে কোনো ধরনের কোনো কিছু আছে কিনা এগুলো আমরা তদন্ত করে দেখছি Mia fruwa je god nangon khana mani amo kubuya busurate kubuya bhai ke ang khaba sai khna re kare Mia fro je problem man to kha ni rumono problem to mudo nge amo ani o kasdi kosum je tong sunjak sala bo ani buai ta ang scooty kam nango kasi jaga thangna hene bo ano scooty ton rena phaimani ke scooty ton na phaenge ang hai bono ang bono ton rumo bini rumo ton klang ang thangnai ma hai ta nge bona ni rumo ton ni klang kha bono ang Inke ang petrol dana thang kata baire bo gang baire thang phaimani se pura laman simi borok sagya room jora kin horo gang kun sia ta thangi sngai kata tumang min chhmani se oro borok ke ang thangen se gang borok ne problem bujak bai kha pu borok tangai bujak borok tangi amo chala 2 jon borei 3 jon borok mai sungui achoi kok sai tonglai mani pu se phai hotat phai Wansa 3-4 jon ke phaiye obrini rumo norok sala tam khailai tam kam khailai amhai kam hangero de khailai hinse o chalanon sage sunglai bulai kata amo ke bhai ke ma kalai khama bujak mada omo ano borok bumani phikuro bo botongwa phikuro bo to phunuk thogriya mo bo ano borok bumani O police bo 2 jon tongo do video simisa sagai tongo chala 2 jon brima sanu bui tongkha police o video simisa tongo kunu khlaya inge chini guru bo no ano chala ro yak kisa ka nge ani o borok no joli jage ano tisi yak kisa ani rumo da tong mani o dano khosai bo jo ta hai da tisa ka tai no khosawe tarpore se borok ano bumani yak 2 jon chala brima sanu borok bui tongkha kongli we ani fan seka ke fan ro wa ano bulai kha tarpore borok
ano dati sangge ano boro bulia ta tarpore chongno ma haino to tomo hamia tomo hne borok chongno roi ho kata thana ও যে অঙ্ক ও যে ওয়ানসাসলা নুকমানি অমকে সাবো o wansa salangi mui tonna phaimani suru mui tonnai phaidbo phaidro o ani buai bo phaidro haike se mai got nangmani asoklai si tongo kunu khai normal asoklai mai sungtei kok salai tongmani fuborok apuke ang gre angke sob si laso si phayo inke oro buri ro inke no baike bang khamana buri inke masa black color kasle inke no ani dol no bo bini yang kadang gre nei bo ka charge khaina ni phaimani inke o chala he ke jikon tia tongnai bo inke buri no bo ke ani rumo no bo beraina phaimani ta ke borok bono mai ke sungui tongmani ga tai masa ange te kaise gana ni room ni borok inke borok mi borok o room gana ni bo phaika inge ke borok bang khata room gana berai ma tonglai nei bile omono no borok problem khiklai lai kata